Asik.
Horas ma di tataluk na manginang. Neng masuk ma prosesi laho pamujota tutuhata. Jong ma hita taluk na manginang. Hudul mahita salhudna. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Nunga tubuh raja ni hadameon. Nunga tuturo ibana. Nunga di tonga-tonga ta ibana. Nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana. Nunga patar pabahenan ni debata di portibion. Dilehon anak-anak Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion. Alani i naeng madohonota. Partingkan basa do debata jalan odi saleleng na do asini rohana. Marsudut-sudut do nang hasil tonganna. Idama debata jaho basa diri madok. Haholongon saliling-liling na hubahen makaholongi ho. Dibaheni hutugu-tugu ho marhite-hite asini roha. Atong di bagasan las ni roha tahati dakoma. Tung nagurang situlo asini roha ni debata tuhita. Nunga di pasikop debata baga-baga na tuhita. Jalaro di saleleng na do hapamanaro ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai. Di tadikot do sangap na laho manopot hita na di pardangolanon. Asa marsangap ibana marhite ulaon na nabalgay. Atong tadda naong di tonga-tonga tapanodangi. Hujaw hami mahamu tujolo akka si pagalak lilinon. Maju matujolo akan nang ditotuhon laho pagalak lilin. Linoma songon tadda naung ro Tuhan Yesus Kristus tonga-tongata ubaheni upasatami matuhamu asahamu matong pagalakon lilini di tonga-tonga ni huriat.
mulak mahita tu inganat tabi. Marede hita. Marhite-hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jala maringana di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asini hot holong ni roham di hami. Ai di basa-basa hokodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot sia kamatean saleling nililing na. Hupangi dohami tuho sai sodangi marohanami na holomi marhite-hite todi parbadiai. Akup nii sai parohai mahami asa huboto hami madok mauliate tuho asa tarapul situtu rohanami di hagogotan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. patik ni debata di parpunguata di Bornginon. Imasian Filipi 2 ayat 4 sahat rodi ayat 5. Unang manarikot di hamube matahok kamu, dohot mana didongan.
Songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna. Ido sahakna. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar kupati mi. Amen. Mared dehita. Tatopoti madosata nagudang itu ado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami akan na mangersak ko dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon lao manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasahat tami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabege mabagabaga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibyon. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasanga ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Rupa
hatani debata turpuk epistel di parpunguat tabornginon imana tersurat di Mika pitu ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin. Tung isema debata songoko namar pamuati di dosa jalan na ubolus pangalausion ni partalianan na tebai dang toktong ibana marsigomos maroni rimas ay makalamohon asini roha do ibana. Jala reokonon na do sude do sana sidai tulaut apala ng bagas. Say lehonom mudo hasitongan tu si Jacob asini roha tu si Abraham naong ni warihommu tu opunami sian akaari narobi dope ido sahana. Martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tabegema puji-pujian sian kor ina Kamis.
Marede Mahita. Tahatidakom maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao disadok portibion rapma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangit toho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat tod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit ipanguhuman ni selatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua torudung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi nama doho namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok ulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah amin. Tabegema korsian punguan ama huria. Nuaeng masuk mahita tu liturgi sian ganup horong naung diaturhon huria. Ujau hamima akapar liturgi tu jolo sian sekolah minggu remaja naposo ina ama lansia doho parhalado sudema tu jolo dua baris jumolo ma akayana kota. Turun dek, turun.
Sada Musa sada ayat sada dohot 2 dimulana ditopa debata langit dohotanoon dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangareap-reap maton dini debata di atas ni angka aek. Sada Musa sada ayat 3.4 dungi makuling ma debata nina jadi maho natiur jadi tiur matutu nungadenggan natiuri di ida debata jadi dibayan debata ma persirangan ni natiur sian naholom. Sada Musa sada ayat 5 dungi digoar debatama natiuri arian guarni naholomi borngin dungi ibot maari torang maari muse i maari parjolo. Sada Musa sada ayat 30 sada dungi ditilik debatama sude natinopanai jadi nunga denggan situtu dungi bot maari torang maari muse ima ari paonopon. Psalmen 104 ayat 24 dung nala situtudo aka jadi-jadianmu ale Jehovah salu nai di pauliho mariteite apistaran tunggo do jadi-jadianmu do tanoon. Psalmen 104 ayat 27 128 saluhu nasida mangaranap tuho asale honommu si panganon nasida ditikinabe molo dilehoko di nasida dijoputi nasida molo dipatedek ko tangammu butongan nasida dinadenggani. Psalmen 104 ayat 31 sairo disaleleng-lelengna maha muliaon ni Jehovah marlas ni rohaj ma Jehovah mida aka jadi-jadian nai. Psalmen 104 ayat 30 endehonoku ma Jehovah saleleng di ngoluku umpalu parhinoloan ma au umpuji debataku saleleng adong dopeau. Amos 5 ayat 14 lului hamu manadenggan unang tagonan najati asa mangolu hamu asa tongon Jehovah debata sebaut dongamuna songon nanidok munai. Amos 5 ayat 12 rodi 10 tolu ai huboto do torobni pangalaw siomuna dohot hinadeak ni dosa muna hamu akan nama nosak halak partigor akan nama jalo hasunan manuruk jala dipatuki halak napogos di partukoan dibaheni laos hohom do halak nama roha aitikina jahat doon. Yesaya 30 ayat sia ai bangso natakang do nasida aka anak pergabus aka anak nasoolo manangihon patik ni Jehovah. Yesaya 30 ayat 10 aka nama dok tu halak paralatan unang hamu maralatan dohot tu aka panurirang unang surirakon hamu tuhami hasitongan lomoni rohanami matagonan pabuahamu jala akka si paoto-oto surirakon hamu. Yesaya 54 ayat 10 ay musat pe akadolok jalhubut tal akarobean alayang gua siasiku tuna sotu pamusat sianho jala pada ni hadamioku na sotu pahumordit ninna Jehovah siasiho. Hesekiel 33 ayat 10 sada dok matuna sida songot sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehovah tung na solo moro dorohaku midah matian ni halak parjahati
so ikon mida hamu mulak ni parjahati tu madikon dalan na inian asa mangolu ibana atong say mulak mahamu tu madikon dalam muna akan najahati buasa tung taganon mate hamu alani pinopar ni Israel. Psalmen 100 ayat 81 sia. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang tong tong ibana manorui, jala dang gotos rohana salileng ni lilengna. Psalmen 100 ayat 12 110. Songon dauni habis saran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalau syottai. Songon asin ya ama tu akka anakna. Asin roha di Jehovah di akka nama kabiari ibana. Yesaya sia ayat sada. Bangso namardalani di begasan hahulumun marnida sada panondang nabulun bisardo sada panondang diaka namangingani tano linggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songol las ni roha ni pegotilon, songol parolopo-lopo di namar bagi taban-taban. Yesaya 10 ayat sada. Hehe maho, marsinondang maho, aina Roma panondangmu, jalaha muliau ni Jehovah besar di atasmu. Yesaya 10 ayat 2. Ai idama haholomo do makukupi tanoon jalahagolapon akabangso alay na bicarne ma Jehovah di atasmu jala marsinondang hamulyon na di atasmu. Lukas 2 ayat 1 ayat 2. Dungi Roma ujui perintah sian Kaisar Agustus ikon suraton nasa jolma di gonggomanna pamilangan parjolo mai uju di gonggomi Skrinius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 sahat rodi ayat 5. Jadi borhat masa sude asa disurati ganu tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na siya Galilea, siya Nazaret, nakok tulua Judea, tuhutan ni si Daud, namar goar Bethlehem, ala siya peparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurato dirina rap dohot si Maria, orwan nai naung gabi-gabiani. Lukas 2 ayat naponopon sahat rodi ayat napapituhon. Jadi dinadisi nasida guk ma'ari ni hangoluanna ditubuhon ma anak buha bajuna diborgos ma dipiakom matu bagasan panggagatan alaso adong inganan na asing di permainan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahat rodi 10 sada. Jadi adong marborongin di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang dona hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi ai naung tubu do di hamu sabornginon di huta ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12.
onma partinadan dihamu poso-poso do dapotonon muna na binoros pia di penggagatan. Lukas 2 ayat 10. Jalato puma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasirero debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapom ma di debata di gijang dame ma di tanon dia kajol ma halomoani. Amin. Nunga roh hatuaumi, nunga tubuh si paluai, atong tapuji ma debata madok. Kami madi tanoon, dia kajol Sahat mahita tunapagalak lili. Roma tujolo akan napagalak lilin. Lao masagihol lilin na siya jolo oto akaruas ni Huria.
Di
hohom mahita tauduti maminggut tabornginon. Nunga tubuh si paluai raja ni hadameon. Nunga tutu gabe jolma ibana humokopita. Nunga sikop baga-baga ni debatana sian narobii. Tajakom maibana turohata. Asa ibana gabe arta nau marga dihita. Ima haluaon na pinatupanay. Jalamomos matatio pakirimon na taparhatopoti. Ay haposado na marbabaga hotcha. Amen. Udul mahita. Sunggul-sunggul dihita di Bornginon. Sadarion Selasa tanggal 24 Desember 2024 ima parpungua bodari parningota di ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Marsogot hari Rabu 25 Desember 2024 ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Duk sidung parmingguat di garejaon udutatado tuna marulaon nabadia. Jalamar sogot jakwal kebaktian ima HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 8 lantai sada sahatu lantai tolu. HKBP Serang masuk pukul 5.30. Dohot pukul 10 sada, lantai sada dohot 2. Di Padeglang Yonip Tolu 20 masuk pukul 10 sada. HKBP Cikande masuk pukul 10 sada di lantai tolu. Natal HKBP Saresot pukul opak botari. Napatuluhon hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 ima pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus dipatu pada ulaon sakramen padidion nabadia kebaktian Saresot Serang ima HKBP Serang HKBP Maranatha Cilegon dohot HKBP Cikande masuk pukul 10 WIB di lantai 2. Napaopaton dung sipul jamita di Bornginon patupaot tado papungu pelean 2 kantong ima pelea paduahon dohot panupahion tu pengadaan jabu inganan sekolah minggu dohot pak di Ciruas. Songonima sunggul-sunggul di minggu tadi Bornginon mau liate ma dihita marede mahita uhut papungu pelean. Todo
Dameni debatana sumurung sian saluhud naroha, ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Selamat Natal madihita saluhudna. Selamat Natal. Selamat Natal. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata dihita nagabi barita nauli di bagasa bornginon. Imasian Evangelium Lukas bidu 2 ayat 8 Rodi ayat 14. Evangelium Lukas bidu 2 ayat 8 Rodi ayat 14. Tapayuti hudma di bagasa rohat tabe ujaha kami ma dihita. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi tidak poton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaniang nasida. Gabe mabiar si kutu. Alai di dok suru-suruan ima tunasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do kubuan tuhamuna. Parsaulian ni satok bangsoi. Ai nang tubu do di hamu sabor genon. Di hutan ni sidau si paluai. Ima Kristus Tuhani. Onma partina daat di hamu. Poso-poso do dapotom muna nabi norhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruan itu torop akka parangan parbanua gijam. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapom ma di debata di gijam. Dame ma di tanoon dia kajolma halomuani. Ido yanggo sahabna. Halalas ni roha godang tu saluhut bangso. Akadongan lahina holongan molo hudoko kami selamat Natal alusta halalas ni roha godang tu saluhut bangso. Alaido topita. Selamat Natal madihita. Haleluya. Akadongan lahina holongan di bagasan Kristus Yesus barita nauli nasahat tuhita di bagasan borginon apala di borgin natalon ima barita paringot tu ha tutubuni si palua napi nasahat niaka parangan napi nasahat niaka pardi surgo alai tuise do di pasahat hatai tuise do di pasahat kabari totu odo nagawi suku-suku dihita. Soi nama gudang ni halak, soi nama gudang ni jolma, soi nama gudang ni kanamora alai. Tuisi do di pasahat baritai parjun. Tuaka parmahan. Tuaka parmahani di pasahat baritai parjulu. Dak tuaka namorai. Dak tuaka pejabat alai tuaka halak na termarginalkan tuaka jol mana so dianggap tuaka jol mana so diparetokon di tonga-tonga niaka status sosial. Jadi amangina ngakadongan molo posisi niaka parmahan dan adong termasukon di dalam ado istilahna strata sosial. Ala memang deduru niaka parpunguat donasida. Mereka tidak dianggap ada. Mereka tidak boleh berbicara dimanapun bahkan dalam perkumpulan. Omma naidokna akka halak na termarginalkan. Yang hak-haknya tidak ada. Bahkan untuk menyampaikan pendapat pun mereka tidak memiliki hak untuk menyampaikannya. Alaya pala tuak kajol masih songo nomma
parjolo sahali iko sahat baritai. Ahadona nang dohonon na marhite baritaon tuhita manginanga kadongan. Bahwa ternyata rencana Allah sakap ni debata daksongon sakap ni hajol maon. Mungkin konsep dunia menyatakan bahwa setiap berita itu pertama sekali harus disampaikan kepada orang-orang besar. Setiap berita itu pertama sekali harus disampaikan kepada orang-orang terpandang. Alai marhiti baritaon di patuduhon dosongon dia sakap ni debata nadao tumibbo sian sakap ni hajol maon. Bahwa ternyata rencana Allah itu bukanlah rencana-rencana yang dipikirkan oleh manusia, tapi jauh daripada itu. Dao tumibbo sian sakap nasinakapan ni hajol maon. Ubaheni doa manginanga kadongan barita nauli nasahat di tonga-tonga tasadarion naing patuduhon tuhita bahwasanya kabar itu meskipun sampai kepada mereka itu merupakan berita kesukaan besar bagi seluruh bangsa. Barita halalas ni roha godang tu saluhut bangso doi napina sahat niaka parmahani tu nasida. Akadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan bornginon sasitongna dak sorang be Kristus isa darion. Nung ngatibu sorang imana 2000 tahun nasal. Dan saat ini kita merayakan kelahirannya dulu. Ido natahalasson debata nagabe jolma yang sudah dinubuatkan sejak lama. Ima luar biasa nih debata. Jadi daksongon hajol mau nate ayang gojol mau lodo perjaji koling gitu kan. Dido ibana ropeau inna aledang marnaro itu kan. Nah, jangankan janji untuk masa yang akan datang, janji pada hari itu pun sering tidak ditepati. Oke, ngasiap-siap au meluncur inna di grup inna kan. HP ija budope manoton Korea. Ya, artinya memang manusia itu sering ingkar dengan apa yang dia janjikan. Jadi bahaya idok mau di alat medan perjanji kolingin nate. Apalagi mau misalnya marjaji neng manggarar utang, itu kan? Olo do gabe martabba ari sogok madaina. Alai sogok nai ai sogok madaina muse. Tang binoto sogok nona digado. Itu kan? Itu yang sering terjadi. Apalagi mau taringot tua kahepeng basoi nama. Anggo parjolo lah mamijam. Songona di drama ni inayate minta tolong ngena. Alai holan yang menggarar apa yang terjadi? Gabe herana terbalik. Itu kan napuna sahepengi gabe maul majalo. Karena memang begitulah perilaku dan sikap hidup manusia kebanyakan. Daosian nasina kapan ni debata ido napina tuduhon ni debata amar hite-hite Kristus Yesus. Keberadaan Allah dalam dirinya di kemanusiaannya yang sudah lama dinubuatkan dan hadir pada saat itu. Benar-benar terjadi. Dan sudah terjadi. Dan itulah yang kita pestakan Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih di malam ini. Bagaimana akka parangani pajupang dohot akka para malaikat dohot akka pardi surgo madjalo barita naulii dungi borhat manasida
laho majupangi Yesus Kristus naung sorangi. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus Yesus, ketika mereka mendengarkan kabar itu, mereka tidak hanya diam, mereka tidak hanya duduk, tetapi iman mereka pun bergerak. Coba tabayakot jo, akka halak nasasi tongna tidak pernah dipandang, tidak pernah dianggap. Tiba-tiba sampai kabar itu kepada mereka. Dungi pitur lau nasida majupangi Yesus Kristus. Banyak orang ketika mendengarkan kabar baik masih sempat berpikir, tohodo nuaing nama saon, tohodo baritai, sotung lauhi tan non hape jong ngena, dangadong ngagi aha, buado. Sering kita itu tidak percaya, atau mungkin ketika kita mendengarkan kabar baik, mendengarkan firman Tuhan, kita hanya menjadikan firman itu hanya sambil lalu, masuk kiri keluar kanan. Jidang lokok be barita nauli di tonga-tonga ni parngoluota. Alai marite turpukon di patuduhon dosongo dia akka parmahan yang status sosialnya tidak ada, tapi mereka memiliki hati yang begitu luar biasa mendengarkan kabar baik itu. Imanian tong masa di tonga-tonga ni parngoluot tamanginang. Adong manian dampak ni barita nauli. Tiap tahun kita merayakan Natal, tiap tahun kita berpesta, tiap tahun kita membakar lilin. Tapi apa dampak daripada Natal itu dalam kehidupan kita? Akadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, unang manian holan baju baru, unang manian holan pernak-pernik baru, unang manian holan model kue na baru, alai doh manian rohatai ibaru, amin. Ikor doh manian rohatai ibaru. Jangan hanya pakaian kita yang baru, jangan hanya sepatu kita yang baru. Sampai merbedai di jabu aladang manuhor sepatu tidak danak. Tapi memang tangga dok kepe ngahabai non. Itu kan? Jangan dipaksakan. Bukan baju baru yang terpenting, bukan sepatu baru, bukan pernak-pernik yang baru, tapi hati yang baru yang akan menjalani kehidupan ini, terlebih memasuki tahun 2025 yang akan datang. Ido narumikot. Ubah ini doaka amangina ngakadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Kita harus fokus dalam kehidupan kita. Kita tidak lagi memestakan Yesus yang sudah lahir, tapi kita akan memestakan iman kita yang akan menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali. Amin. Ido sipai mauta. Kristus Yesus naro padua halihon asamar hite-hite inian pangaradiot tape ulima. Kita harus fokus dengan persiapan hidup kita. Unakola fokus sebagai panitia Natal. Ala panitia Natal di STM mana? Holan natusiba fokusna. Dangadong be, panitia Natal STM di kantor, Natal di sekolah, Natal ini itu segala macam. Doh doibana. Alay nang gosaotik barita naulidang sakot. Dangadong merubah kehidupanna. Marlapatan do tahi. Ciao. Ubah ini dua manginang. Nang pedang panitia hita. Ate. Nang pedang panitia hita. Nang pedang parhalado hita. Ala yang giak ma marite barita nauli sadarion adong mahamu baon adong mahai baruo di bagasan parngoluota. Jangan sampai fokus kita berubah dalam menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali. Supaya apa? Supaya ketika Yesus datang, dia mendapati hidup kita telah dibaharui. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di Batama nami na marhabangsa di Banua Gijang.
Hupuji upasangap pami do guar munabadiai dindengan basa dogot asing roham. Na toktong do pehwilala hami sahatu bagasa sadarion. Tuhan dilehoko dihami hahi pason las ni roha. Marulup-ulup pami Tuhan dinama mestahon ari hatu tubumi. Marpungu hami le Tuhan di bagasa pornginon. Doho saluhut ruas ni huriam. Mauliate madiho Tuhan. Nung ngasun behatam. Nung ngasun bebarita nauli sahatu tonga-tonga nami. Ajari hami Tuhan parbisuhi. Marhite-hite toddini. Marhite-hite toddi porbadia. Asa tungboy hatami ele Tuhan. Pai baruhon rohanami. Pai baruhon ngolu nami. Asa unang dos pangalahon nami. Songon di tahun na burukwi. Di tahun nasal. Alayang giyak ma lamtui baruna le Tuhan. Tujuluan nyarion. Boy hami marparangin na denggan. Jala marhite-hite parangin namin na denggani. Takas maditadahalak. Si ihuton Kristus Jesus dohami. Mauliate madihuali Tuhan Jehovah di bata. Di bagasa bornginop pe Tuhan. Mangido hami tuho. Disude akka ulaun nami. Disude akka parkarejuan nami. Manang na di dia pe hami kareju. Pasu-pasu masa luhut nahu niulan di tangan nami na denggan. Asa tung marparbuai doho denggan Tuhan. Makorholas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami. Jala siya ni marolo-polo pami. Maria iya hami laho pasahatun pilihan nau marga di tonga-tonga ni bagas jorom. Martangi yang dohami nang disaluhut akka keluarga nami be. Mana na di dia pinasida di bagasan nau bason. Soni nang akka na tua-tua nami. Akka natoras nami. Nadong ale Tuhan di bona pasogit. Homa tong ale Tuhan na mangaramu tinasida di borginon. Na padahon akka parmaraan. Na toktong mga lehon hahi pasod di nasida. Asa tung holan mga sahon hahi pason na siyak koy. Boy nasida marlas ni roha marhahi pason. Jala pajupang hami haduan musiele Tuhan. Dohot nasida diak katiki-tiki naune. Mauliate madiho Tuhan Jehovah di bata. Tuhan diari marsugot pe Tuhan husak kapi hami do. Romuse tu tonga-tonga di bagas joromon ale Tuhan. Dinalaho mamestahon pesta hatu tubuh male Tuhan. Songoni dinalaho majalo ulaon na badia. Homale Tuhan na mga lehon hai pasod di hami. Tabay di hami ale Tuhan gajang ni umur. Asa toktong boy hami marhai pason. Mga lakahon si manjujak nami muse. Boy marpungu di tonga-tonga ni bagas joromon. Mauliate madiho ali Jehovah di bata. Tuhan Jehovah di bata. Pardusa na gudang do hami Tuhan. Na badia doho. Urasi hami siya nakadusa doot hasalaan nami. Asa toktong Tuhan tama hami. Digwari songonaka yanakom. Pinuji pinasangak magwarmu Tuhan Jehovah di bata. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Martangya kami Tuhan. Amin. Maredehita uhut mata pasahat pilihan tam. Lord.
tatangi ako mapeliat tamartangi yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaum, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusa nami songon panesanan. Di dosa ni dongan na mardusa Tuhan. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahau tu bagasar dami. Jalo pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata buhina tuho. Jala dipasaurkon madamena tutodin. Selamat Natal Marita Salehudna.